Da. Кадынская игра. Nasıl? Раченица. Танец ючата. Танец шопская. Село Криничне Болградского району Одесской области. Хоро на две страни. Каданска, танец.